Hallelujah. Wɔtee hejɔɔmɔ fioo, shi naa nɛɛ wɔba. Wɔbaatsa wɔnikanemɔ nɔ. Amen. I took a short break for vacation, but I'm back. So we continue the reading. God bless you all for listening. Hosea yitso 1, klɛŋklɛŋ kuku. Yehowa wiemɔ ni ekɛ Hosea ni ji Beeri bi lɛ wie yɛ Yuda maŋtsɛmɛi Uzia kɛ Yotam kɛ Ahaz kɛ Hezekia ayinɔ lɛ nɛ. No mli lɛ, Yeroboam, Yoash bi lɛ, miiye maŋtsɛ yɛ Israel. Kɛjɛ kuku ni ji 2 kɛyashi 9. Hosea ŋa kɛ ebii. Be ni Yehowa kɛ Hosea bɔi wiemɔ lɛ, ekɛɛ Hosea akɛ, Yaa ni oyaŋɔ yoo ajwamaŋ ko ni okɛ lɛ afee oŋa, ni bii ni okɛ lɛ baafɔ lɛ baafee ajwamaŋ bii, tamɔ bɔ ni shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ ekwa mi, ni amɛyeee mi anɔkwale. No hewɔ lɛ, Hosea tee ni eyaŋɔ Diblaim biyoo ni atsɛɔ lɛ Gomer lɛ. Gomer na musu ni efɔ binuu. Yehowa kɛɛ Hosea akɛ, Wo abifao lɛ gbɛi akɛ Yezreel, ejaakɛ eshwɛ fioo kɛkɛ ni lá shi ni Yehu shwie yɛ Yezreel maŋ lɛ mli lɛ, mibato he owele yɛ eshwiei anɔ, ni mibagu Yehu we lɛ maŋtsɛyeli yɛ Israel. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, mibafite Israel tawuu hewalɛ fɛɛ yɛ Yezreel jɔɔ lɛ mli. Gomer na musu ekoŋŋ ni efɔ biyoo. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Hosea akɛ, Wo abifao lɛ gbɛi akɛ Lo-Ruhama, mɔbɔnalɛ etã. Ejaakɛ mikaŋ he mihaŋ mimusuŋ atsɔ mi yɛ Israelbii ahe, ni mikɛfaŋ amɛ dɔŋŋ. Shi mimusuŋ aaatsɔ mi yɛ Yuda he, ni mi Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, mibahere amɛyiwala. Shi moŋ mitsɔŋ gãi loo klante loo ta loo okpɔŋɔi loo tayaa okpɔŋɔnɔtalɔi anɔ mihereŋ amɛyiwala. Be ni Gomer etse ebi Lo-Ruhama fufɔ lɛ, esaa ena musu ni efɔ binuu ekoŋŋ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Hosea akɛ, Wo abifao lɛ gbɛi akɛ Lo-Ami, nyɛjeee mimaŋ. Ejaakɛ Israelbii jeee mimaŋ dɔŋŋ, ni mi hu jeee amɛ-Nyɔŋmɔ ji mi. Kɛjɛ kuku ni ji 10 kɛyashi naagbee. Abaatee Israel shi ekoŋŋ. Shi kɛlɛ Israelbii ayikulɛ aaatamɔ ŋshɔnaa shia, ni anyɛŋ asusu aloo akane. Kɛji nakai be lɛ shɛ lɛ, he ni akɛɛ amɛ yɛ akɛ, Nyɛjeee mimaŋ lɛ, jɛi nɔŋŋ abaakɛɛ amɛ yɛ akɛ, Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ bii ji nyɛ. No mli lɛ, Yudabii kɛ Israelbii anaa aaabakpe shi kɛfee ekome, ni amɛaato mɔ kome akɛ amɛ fɛɛ amɛhiɛnyiɛlɔ, ni amɛaashwere yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ ekoŋŋ. Ejaakɛ Yezreel gbi lɛ gbi wulu ni. Hallelujah. Hosea yitso 2, klɛŋklɛŋ kuku. No hewɔ lɛ, nyɛkɛa nyɛnyɛmimɛi hii, Israelbii lɛ akɛ, Ami, mimaŋ ji amɛ. Kɛ nyɛnyɛmimɛi yei lɛ hu akɛ, Ruhama, mimusuŋ etsɔ mi yɛ amɛhe. Kɛjɛ kuku ni ji 2 kɛyashi 13. Gomer yeee anɔkwale, Israel hu yeee anɔkwa. Mibii, nyɛkɛ nyɛnyɛ awiea, ejaakɛ jeee miŋa ji lɛ dɔŋŋ, ni mi hu jeee ewu ji mi. Nyɛkɛ lɛ awiea koni ekpa ejwamaŋbɔɔ lɛ, ni efo egbalafitemɔ lɛ sɛɛ. Kɛ jeee nakai lɛ, maŋmɛ lɛ yayai tamɔ gbi ni afɔ lɛ lɛ. Maha etsɔ tamɔ ŋa nɔ shikpɔŋ ni nɔ egbi, ni mikɛ kumai baagbe lɛ. Asaŋ, minaŋ emusuŋ bii lɛ hu amɔbɔ, ejaakɛ yoo ajwamaŋ bii ji amɛ. Ejaakɛ amɛnyɛ bɔ ajwamaŋ, efee hiɛgbejianii kɛna amɛmusu. Ekɛɛ ehe akɛ, Ha maya, mayatu mishiɛtsɛmɛi lɛ, amɛ amɛhaa mi niyenii kɛ nu kɛ mikuntu kɛ klala lɛ kɛ mimu kɛ daa. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ mikɛ ŋmei baafo ehe afabaŋ, ni matswa gbogbo kɛsa eyi, koni matsi lɛ gbɛ. Eeetiu eshi etsɛmɛi lɛ asɛɛ nɛ, shi eninaŋ amɛ, ni eeetao amɛ, shi enaŋ amɛ. Kɛlɛ, eeekɛɛ ehe akɛ, Hama kpale kɛya mi klɛŋklɛŋ wu lɛ ŋɔɔ. Ejaakɛ be ni mikɛ lɛ yɔɔ lɛ, ehi ha mi moŋ fe amrɔ nɛɛ. Te eŋɔɔɔ nɔ akɛ mi ji mɔ ni ha lɛ abele kɛ wain kɛ mu kɛ jwiɛtɛi kɛ shika lɛ fɛɛ ni amɛkɛjaa jemawɔŋ Baal lɛ? No hewɔ lɛ, mashɔ̃ mibele kɛ wain lɛ hu kɛ kuntu kɛ klala ni enaa ebuɔ lɛ. Maŋmɛ lɛ yayai agbɛnɛ matsɔɔ eshi etsɛmɛi lɛ, ni mɔ ko mɔ ko nyɛŋ lɛ ahere yɛ midɛŋ. Mafo mliflimɔ gbi juji ni eyeɔ lɛ fɛɛ asɛɛ, nyɔji hei kɛ afi gbi juji lɛ kɛ hejɔɔmɔ gbii lɛ, ni maŋala ewain tsei lɛ kɛ agbami tsei lɛ ni ekɛɔ akɛ nomɛi ji nɔ ni enaa yɛ eshi etsɛmɛi lɛ adɛŋ akɛ enyɔmɔwoo lɛ. Maha fɛɛ atsɔ koo, koni ŋaŋ kooloi aye amɛnɔ nii. Magbala etoi yɛ tsofa-kɛ-ŋma ni etee eyasha eha Baal jemawɔji yɛ amɛgbii juji lɛ anɔ lɛ hewɔ. Ewula kɛ ju ni ekɛtee eyanyiɛ eshi etsɛmɛi lɛ asɛɛ, ni ehiɛ kpa minɔ. Nɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 14 kɛyashi naagbee. Suɔmɔ ni Yehowa yɔɔ ha ewebii. No hewɔ lɛ, mibagbe eyitso ni mikɛ lɛ aaatee ŋa lɛ nɔ ekoŋŋ. Mikɛ lɛ aaayawie naajɔlɛ wiemɔ yɛ jɛi koni eyiŋ atsɔ kɛba shia. Makpale ewain tromi lɛ maha lɛ, ni maha amanehulu jɔɔ lɛ atsɔ hiɛnɔkamɔ agbo aha lɛ. Eeehere mi nɔ tamɔ efee yɛ eblayeiaŋ lɛ, be ni ejɛ Egypt eba lɛ. Nakai be lɛ ebaatsɛ mi miwu ekoŋŋ, shi jeee mi Baal dɔŋŋ. Ejaakɛ mibakɔ jemawɔji Baali lɛ agbɛi yɛ edaaŋ, ni etsiŋ amɛtã tete po dɔŋŋ. Nakai be lɛ mli lɛ, mikɛ ŋaŋ kooloi kɛ loofɔji kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ nibii ni wamɔɔ fɛɛ aaakpã yɛ nyɛhewɔ, koni amɛkaye nyɛ awui, ni makumɔ gãi kɛ klante amli, ni maha tawuu sɛɛ afo yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni nyɛbaahi shi shweshweeshwe. Israel, mibatsɛ ohe baa akɛ miŋa kɛaatee naanɔ. Maye bo anɔkwa, ni maye bo jalɛ sane. Masumɔ bo, ni mimusuŋ aaatsɔ mi yɛ ohe. Maye mishiwoo nɔ, ni mafee bo miŋa, ni ooole akɛ mi ji Yehowa. Nakai be lɛ, maha mimɛi Israelbii asɔlemɔ lɛ hetoo. Maha nu anɛ shikpɔŋ lɛ nɔ koni shikpɔŋ lɛ aba abele kɛ wain kɛ mu aha Israel. Maha mimɛi lɛ ahi shi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni maha amɛshwere. Mɛi ni atsɛ amɛ akɛ mɔbɔnalɛ etã lɛ, kɛ mɛi hu ni atsɛ amɛ akɛ nyɛjeee mimɛi lɛ, mibaana amɛ fɛɛ mɔbɔ, ni makɛɛ akɛ, mimɛi ji nyɛ, ni amɛaahere nɔ akɛ, bo ji wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ. Hallelujah. Hosea yitso 3, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi naagbee. Hosea kɛ yoo ni yeee anɔkwale. Yehowa kɛɛ mi akɛ, yaa ekoŋŋ ni oyasumɔ yoo ni ewu sumɔɔ lɛ, shi lɛ lɛ, ekɛ nuu kroko miifite gbala. Osumɔ lɛ tamɔ bɔ ni mi, Yehowa, misumɔɔ mimɛi Israelbii lɛ. Tsɛbelɛ amɛ lɛ, amɛkwa mi, ni amɛtee wɔji aŋɔɔ, ni amɛkɛ wain yibii yashaa afɔle amɛhaa amagai. No hewɔ lɛ, mikɛ jwiɛtɛi talɛntai 15 kɛ akoko kiloi 150 yaha yoo lɛ, ni mikɛɛ lɛ akɛ, agbɛnɛ hii shi kɛjɛ kɛyaa nɛɛ oha mi, okabɔ ajwamaŋ, ni okayagba nuu ko, ni mi hu mahi shi maha bo. Ejaakɛ nakai pɛ Israel baahi shi gbii pii, ni amɛbɛ maŋtsɛ lɛ, amɛbɛ lumɛi hu. Asaŋ amɛshaaa afɔle, ni amɛbɛ shiu lɛ, amɛbɛ efod kɛ terafim hu ni akɛbiɔ nii. Kɛfee sɛɛ lɛ Israelbii baaku amɛsɛɛ, amɛaakpale, ni amɛaabatao Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ sɛɛgbɛ. Amɛaabatao amɛmaŋtsɛ ni ji David shwieko hu sɛɛgbɛ. Nakai be lɛ Amɛkɛ gbeyeishemɔ aaaba Yehowa ŋɔɔ, ni eeejɔɔ amɛ kɛ nibii kpakpai yɛ naagbee bei lɛ amli. Hallelujah.